Amasapen in Hetna Belap Kuki channel thusoh lahkhom veho jouse nabonun nikho pha. Tunin jong vannoi thusoh chom chom lahchom ho ana vekhom kit u hite. Russia le Ukraine, China le Taiwan, US le North Korea chule China. Hitobanga hi amun amun gamkai gamkai a kidouna hin lhangphong tah a galpi chat asodoh nailou vangin, leiset chunga kidouna, tukah in vanthem jol gei jong kiginna le kigihna asodoh lou tan ahi. Hiche thu toh kimat in achesa nikho phabep sung hin United States in vanthem jol tichu space war a dinga kiginna le galmi ho vetlhahna monitor bolna dingin Space Intelligence Unit tichu ana kapdoh kit tauvin ahi. Hiche chun vanthem jol mun ong laiya United States satellite ho venbitna, melma ho chaloh dan vetlhahna dinga program kibol ahi akiti. Adeh in hiche manchah hin Russia le China galmanchah chule satellite ho avetsui dingin akisei in ahi. Gahet thei khat chu achesa nikho hoa jong Russia in laser thahat tah in vanthem jol a amelmateu satellite ho manchah theilou khopma, khomu mosohna thei galmanchah asem laitah uva ana kiseisa ahi. Alangkhat a hitobanga gam tampi vanthem jol a manchah assets anei ho venbitna dinga lam chom chom a pan alah jing u jong chu ahi kit in ahi. Lhamasa jenga jong United States Space Delta 18 ahilouleh National Space Intelligence tia het chu officially a ana hondoh sau ahi akiti. United States Space Operation Command a kon thulut dungjuiyin hiche US Intelligence Community a dinga 18 channa jong ahi atiuvin ahi. Hiche Delta 18 tia kihe noiya hin milham chule military personnel 350 velin na atoh uva United States Intelligence Agency dang ho toh kithoa critical intelligence chule gampam a kon vanthem jol hihen leichung hijongle threat system ho vendohna dinga atohkhom dingu ahi tin thusoh chun aseiben ahi. Hiche kin gon hi adeh a China ten anti-satellites capabilities tichu vanthem jol a um manchah ho douna suhsetna thei lama hetna sangtah anei be u toh lhona United States te hin kigalginna chu anei u ahi. Adeh a Chinese te Skyranger satellite le Russia ten jong hitobang tah a space lama machalna le tohgon anei u toh lhona kigonna chu um ahi akiti. Adeh a Russia le Ukraine gal a Russia ten lolhing tah a Ukraine gam chunga GPS ho jouse man theilou asosah u hin, mailama US a dinga tijat umtah le kiven lou theilou khat chu hidoh ahi. Tuletua hi Ukraine gam sunga kimangcha internet system hi Elon Musk in anpeh kona amu ahi akiti. Solam Ukraine gamkai sunga Chaviska muna achesa nisim 10 kigin nikho chun Russia ten chenna in tichu residential building ho umna lah bomb akheh jeh un mi 10 lang in thina ana toh kit uvin ahi. Officer hon milham 20 val hi in chimin avuh nalai dingin agingmo uve akiti. Hiche lai muna hi Kramatorsk a kon kilometer 20 vel bouva gamla ahin, Russia ten Luhansk le Donbas gamkai a apansah nau asuhdet nom jeh uva, hiche lai mun jong hi major target mun khat ahisah u ahi tin thusoh chun aseiben ahi. Hiche thilsoh hi achesa June lha sunga shopping mall bomb akap khum uva Kramatorsk khopia mi 19 jenin thina ana toh a, chule apartment building ana kap chung uva milham 21 in thina atona toh kimat a, milham hut khat na thina tampen loi ahitai atiuvin ahi. Hiche thua hin Ukraine President Volodymyr Zelensky in hitobang chalona hi terrorist ho umchan ahin, Russia ten mipi lah jeng jong hena sasa a depna neilouva akap u ahi. Chule Russia te langkai hin agal bolou themcha jeng jong ngahna ahilouleh ngaikhamna aneipouvin ahi anatin ahi. Alangkhat a Russia ten bomb khehna in Kharkiv muna school le chapang ho health center khat jong ana sen ahi akiti. Kharkiv muna hi tanglouva Russia ten bomb alhah jing hapta khat lam val lut ahi nung jenga Ukraine officer hon Russia ten mipi chenna chule milham ho jeng jong adempouve tia ana ngoh jing u ahin, hinlah Russia ten anelkal jing u chu ahi. Ukraine lamkai a kon thulut dungjuiyin, hiche lai muna hi nasatah a Russia ten gal ano jeng vang uvin, Ukraine ten jong counter offensive abol jing u chu ahi. Ajeh chu Ukraine mipi le asepai te dingin Putin mudan a douna hi athah cheh cheh in ahi akiti. China gamsung Zhengzhou khopia mipi lungsou tah a kiphin tampi ho chule police ho hatah in ana kinoto uvin ahi. Hiche thu hi sum le pai dam lama dan dihlouva suhchat vei neh guhna toh kimatna gamsung pumpi alolhing khat chu ahi. People Bank of China tia kihe Sub Rural Branch koma chun mipi depositor lungkimlou sang val ho chu ana kikhom un ahi. Hiche mipi ho chu adeh a customer tampi lah a phabep khat hinalai u ahin, henna le Anhui muna hi kiphinna hi ana chelhah piu ahi. Hiche kiphinna hi ajeh apol umlouva hichea Rural Banks te hin depositor ho sum sanga sim chu freeze ana bolpeh u ti chu man theilou, lahdoh thei talouva alhau ahi akiti. Hiche kilepna dinga bank ten customer ho internal system upgrade kibol jeh a sum le pai ho chu kikaidoh theilou ahi ana tiu ahin, hinlah mipi ten hiti jeng vanga chu customer ho paisa fund ho jouse kaidoh theilouva aum hel jeng chu asung lama adihlou aumdan aphotchetna khat ahi jeh a mipi ten kiphinna khohtah chu ana nei u ahi akiti. Hinlah police hon mipi ho chu bank compound sunga lutsah louva atin jeh uva, mipi lungsou ho chun song hoa sena ana nei uva, police hon jong thal ana lha u ahi akiti. Akidang khat chu customer hon natna Covid tracking apps ahilouleh kihetna smartphone apps a kon ana lou beh ho jong bank avil alut theilouna ding u le akholjin le theilouna ding uvin asan ti chu adammo e tia apps uva asosah uva mipi chu manipulate abol uve jong akiti ahi. Gahet thei khat chu China gam a hi hitobanga mipi kijou lhepna kibolna hi thunei vaihom ho le alen alal mi haosa ho kichepna hijing khat chu ahipen ahi. Japan gamsunga hin achesa phat uva political ahilouleh party lam toh thudol toh kisaiyin kithatona hi ana um behpon ahi. Achesa nikho phabep ma Japanese Prime Minister lui Shinzo Abe kithana toh kisaiyin mithatpa Yamagami Tatsuo kitipa a kon ahi tia kisei khat chun Shinzo Abe hi houlam ti chu cult toh kimatna anei jeh a ana tha ahidan akiseiyin ahi. Yamagami in thudohna ana donbutna a chun Prime Minister lui Shinzo Abe hi Moonie kiti cult a pan hatah a la khat ana hi na bana, anu chu hiche cult a lunglut tah khat hi a, anei agou jouse hiche hou thu jeh a chu ana todoh ana suhmang ahi akiti. Anu hin hiche hou a hin nasatah a lunglutna kipehdohna ana neija, anei agou jouse chu thilpeh ti chu donation a ana nei ahi. Hiche hou Unification Church tia kihe hi achesa 1954 kum a Korea hou lamkai Myung Moon kitipan Japan a ahin polut ana phudoh khat chu ahi. Hiche houbung chu nasatah a khangtou jinga, gamsunga milen milal, chule adeh a Prime Minister lui Shinzo Abe ho jong hiche hou toh hin nasatah a kimatna ana kisei khat chu ahi. Chule adeh in amaho hin mipi alom a apuna kichensah houkhomna ti ho hi achepi uvin ahi akiti.